Uçağın jayap geleceğim. Bir partada oturgan, 10 yıl birge okugan, klassdaşlarım, kurdaşlarım, sırdaşlarım. Uçağın jayap geleceğim. Bir partada oturgan, 10 yıl birge okugan, klassdaşlarım, kurdaşlarım, sırdaşlarım. Klassdaşlarım, kurdaşlarım, sırdaşlarım. Bilim güldürün, unutmayız emi hiç kaçan. Ecağaydın aytqın sözdürün, hoş bol mektebim, hoş mektebim. Uçağın jayap geleceğim. Bir partada oturgan, 10 yıl birge okugan, klassdaşlarım, kurdaşlarım, sırdaşlarım. Şuradan beri çoğun oydular. Men sizlerge uşinti baylap alıp jetelep жүрдүм эле. Мына бүгүн учурамын. Эми силер чоң классыңар, 5-чи классыңар. Мен өзүмө силердин эмне кылып атам? Коюп берип атам. Мындан кийинки окууларга да силерге ийгилик, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар бекем болсун. Мен тилек кылгандай, мен ойлогондой уул кыздардан болгула. 11-чи классты бүткөндөн кийин чоң окуу жайларга баргыла, чоң шаарларга барып окугула. Мына ошолорго даярдадым силерди. Жакшы жерлерде окуп бүтүп келип, чоң шаарларда, чоң жерлерде бакыйган жетекчи болгула, врач болгула, мугалим болгула. Ким өзүнүн кесибин кааласа, ошол кесипти жетишип ошого жакшы адамдардан болгула. Силердин келечегиңер кең болсун, өмүрүңөр узун болсун. Кана баштайлам, кара биринчи Aylangıla. Amin mi? Çıkalsınlar. Git. Gir ortalığa. Evet. Tamam. Kana kim boşaydı kendine? Birinci kim boşaydı kendine? Ha. Uçuyortasınlar. Bişkek'e. Yollandın nasibin orada. Daha kimi kendine? Kim? Ezala muhalif okuyette. Bulcu. Rayana. Gitti biznesmen.
Gel. Perizat. Perizat. Kepti. Bul da düzeltmen болады. Aynura. Aynura. Bul muğaylim болады. İbraç болады bular. Ama Murat emas. Muğaylim. Direktor balatken. Aydınay. Ketdi buldagı. Redaktor. Redaktor, ha. O, sen jurnalist bolam degensin. Redaktor sol da. Ayzirek muğaylim болады. Salı. Hala davay. Ama salme. Haydi için yok. Aylandır kesin. Bas aylandır. Ümit ay gitti. Ay. Kadrat gel. Sen kenar. Oh, get. Muhtar başladı. Havaya basket. Tamam. Ya bu saat bal gettin davaydı. Bulardan jarım okut baylırsın. Aliya. Aydanek. Ökön kalmaz mı? Men koy vere oldu ayaktan. Nerin menen arızat. Neke boşadığar vardı. Unutmayız emi hiç kaçan.